Durian itu hata, masuk mahita tu acara parmingguon, parningotan hananaik ni Tuhan Yesus. Marede mahita sian bukede nomor 57, ingotom ma sadarion. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga didok Jehovah madok Tuhakku, hudul maho disiamukon, pai mahubayan akamusum si dege-degean nipatmu. Marrongoman bangsom rosian lomona diari parporangammu, marpahean habadiaon. Songon nabur sian apuan ni ados, torang rodo tuho parangamu akan poso. Nunga pola marwari Jehovah, jaladang tagamon sol-solan na rohana. Sai hodo malim rodi saleleng-leleng na, mangihuton horong ni si Melkisedek. Sai patibul madirim, ale de bata, tu atas ni langit hamuliaumu, tu sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni natumimbuli, naung manaik tu banua gijang, jala hudul tu siamun ni debata. Saya suruh matod di porbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami. Lehot tu hami parhalado na burju tu hatam, pargugui manasida, asa toktong diraduti nasida ulaun na, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolusi. Asa tung rarat harajaumu di hasianganon, pai masudi musum peak ditoru nipatmu. Sai pamonang mahami saluhut na manaluhot dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ai hodo na mangulu, dohot na manggomgomi, rap dohot amai, dohot toddi parbadia. Amen. Maredde mahita sian bukedde nomor 10 sia, o ulu balang nagugu. Tuhan
Patik ni debata dihita di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion. Imasian Markus sada ayat 15. Ninnado. Nunga dapot tikina, nunga songgop harajaon ni debata. Pauba hamuma rohamuna, jala haporsei hamuma barita naulii. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobbar tupatikmi. Amen. Mared de mahita sian buked de nomor 100, mardongan olop-olop manaik tuhatay. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhitis yan pangalasyon nami ipatikmu. Ima marhitis yan tubuh-tubuh ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani i. Asli maroham di hami ali debata nami. Pardengar basa jala parasi roha roho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuna. Jala suruh matod di parbadia tuh rohanami be. Asa terbaik kami manguliho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinarbagabagam diak kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonot dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar ay au do siluluhok ko. Nungapola hujou ko armu. Au na punaho. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Maredde mahita sian bukedde nomor 747 say hunakohi doloki. Tuhan patoklah kaki
Hata ni debata, epistel di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion. Tersurat di pesalmen 68 ayat 8 sahatro di ayat 10 sia. Tajaha mamar sori-sorin. Ale debata, uju di uluhoko bangsom, uju mangalak kaho di bagasan halongonani. Umutal lo tanoon manetehi hut akalangit maradopod debata. Nang dolok Sinai adui maradopod debata ni Israel. Udan lomoni rohado di pangusehoko ale debata, jala di pargogoi hodo parjabarammu naheali. Jadi maringan madisi akan pinangulum di parmudu hodo nadangoli ale debata marhite denggan di basam. Martikting matuhani, jadi torop situtuma kaburu-buru siboan barita nauli. Apogan ma akaraja ni akaparduaan parangan maporus, jadi borus ingani jabu marbagihon tabat-tabat. Molo mangulok kamu di holang-holang niak kaparduan, marsinodang dohamu songon habong ni darapati, na nilapis dohot perak, jala marsere nagorsing do halo dinasida. Uju di paserak pargogo na suhatu dosan akaraja di si mamotar ma di atas dulu salmon. Dolok ni debatado dolok basan, gok akapusu do dolok basani. Buasa saya mangiburu hamu ale akadolok na tibo dok-dok Sion na pinilik ni debata bahay inganana sa inganan ni Jehovah doi saliling-liling na. Maribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinay di bagasan habadiaon. Nunga manaik ho tugijang di taban hodo nahon nataban. Nunga marulis leo-lehon ho di tonga-tonga ni manusia. Nang akan berbalik asa maringan di si debata Jehovah. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Maredde mahita sian bukedde nomor 354, say toktong may mado. Tahatidak ma haporsiaw tai, songon na hinatidak kon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahitamaddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia at dorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang. Natua tu banuatoru dung ditanom. Namula mangulo di ari patoluhon. Namanaik tu surgo lahuddul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon,
manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Marede mahita sian bukede nomor 522, surgoi sabulot tadoi. Dameni di bata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huriani Tuhan Yesus Kristus hatani di bata tu kita saluhut na di pesta hananai ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Ima nanian nenet sian ulaon apostel bindusada mamuka mai sian ayat onom saha rodi ayat 10 sada ujahahon ma dihita los disukun akan napungui ma ibana akan ninama pajongjongomu masonari ali Tuhan harajoni di Israel alai ninnama mandok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang ombasna na binuhul ni amai guru di huaso na sabing doi alai jaloon muna do haguguon ni tondi parbadia na songgop tuhamu gabe si tindangi kumahamu di Jerusalem dohok di sandok Judea dohok di Samaria saha rodi ujung ni tanoon. Jadi dung dido songoni tarhicat ma ibana di panoknoti nasida. Dungi di holipi ombunima ibana sian jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana na laoi tugijang nunga jongjong di lambung nasida dua halak parulos na marlinang-linang. Akan namando o hamu halak Galilea aha masay jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi na tarhipcat sian lambung muna tuba nua gijangi. Narodo ibana sogut. Songon nani idamuna ibana lau dopak banua gijangi. Ima sahatna. Huriani Tuhan Yesus Kristus yang muna manami do inanami dongan sahaporsiaon. Parjolo taratai ma pangatusyota aha dosa sitong na situhuni pesta hananae ni Tuhan Yesus Kristus.
natapatupa 40 hari dung pesta hakekeon na jala setongod di hari Kamis. Sasitong na ndada pesta parsirangan, pesta perpisahan, ia hananaiki. Manang pindah alamat, pindah jabu, sian tanoon tubanua gijang, dangi. Ia situhu manang impola ni pesta hananai ima. Pelantikan, penabalan ni Yesus gabi raja, gabi uluan di manua gijang, panimboon. Songon di hata Inggris di do accession nomor 8 panimboon peninggian. Di patimbo di bata Yesus nasian Nazaret nong mate tarsilangi. Di patimbo gabi Tuhan, gabi uluan, hudul di siamun ni debata manggomgomi langit dohot tanoon. Alani amang dohot inang hurian itu hatta dang tarsirang hananai sian peristiwa hakekeon dohot hamamate ni Yesus. Yesus na manai tu banua gidjang ima Yesus na mate tarsilangi. Yesus na mula mangolu sian akan namatei. Ido Yesus na manai tu banua gidjang. Yesus na pinalea ni halak Yahudi. Yesus na ditulak na dipusa halak Yahudi. Pola mate tarsilang. Ido na dipakeke di bata. Jala los ido na dipatimbo di bata. Dipabangkit gabi raja. Alani di piga-piga kuria lumobi di timur. Di pesta hondo, pesta hananaikon, takas songon pesta penabalan, manang pelantikan Yesus sebagai uluan, sebagai raja. Nah ahama si pahusor-husorom di kita, di pesta hananai sadarion, adong tolu. Na parjolo, Yesus nasian Nazaret, na dipalea jala diparsilakon halak Yahudi, dipabangkit di bata gabi raja, hudul di siamunna, manggomgom langit dohok tanoon. Sahalinari, Yesus nazian Nazaret na dipalea, dipusa, diparsilakon halak Yahudi, dipabangkit di bata, dipatimbo di bata, gabi raja, gabi uluan, hudul di siamunna, manggomgom langit dohot tanoon. Ibana do Tuhan na mangolu, Tuhan na margogo, Tuhan na sangapi. Ibana do Tuhan na mangolu, Tuhan na margogo, Tuhan na sangapi. Ibana do na punaharajaon, dokot haguguon, rodi hasang hapon sa liling nililing na. Alanii, tu ibana makita marsobba, tu ibana makita marsobba, tu ibana makita marsigatung. Hombar tu panindangion ni Apostel Paulus di Filipi 2 ayat 6 sahak rodi 10 sadai. Nunga di patutoru Jesusi dirina satoru toruna. Alanii di patimbo de batama ibana satimbo timbona. Amang inang molotajaha di buku nabadiai ombun manang awan ima simbol kehadiran, simbol hamuliau ni di bata Jahuba. Selalu kehadiran ni Jahuba di bersama-sama dohor obbun, dohor awan. Jala ido na masa di peristiwa di hananae ni Tuhan Yesus. Manae ibana tarhitsat imana tuba dua gijang markiti-kiti ombun lapatanna markiti-kiti kehadiran markiti-kiti hamuliaon hasangapon ni Jahuba. Nang dinaro Tuhan Yesus padua halihon songon natajahan hakim
nang songon hati panindangion ni Lukas 20 ayat pitu, manang pangukapon sada ayat pitu, tongdong marhiti-hiti ombun, ibana ro muse padua halikon, lapatan na marhiti-hiti nasa hasangapon hamulyaon ni Jakuba. Alani sa halinari amang inang, hananay ni Jesus marlapatan panimboon, peninggian ni ibana. Jesus na dipalea portibion, dipatimbo di mata. Jala, barita apulapul doe, tu kita. Barita apulapul doe tu kita. Tu, kita akan naporsea, na say makilala, dileai, ditulak, dipatuturu, portibion. Margogo do de bata, natau do de bata, patimbohon kita muse. Amang inang Jesus tuhata, ido Tuhan nagugo, Tuhan nasangapi. Iba na do napuna nasa harajaon, hagugun, nang hasangapon. Alani, holan iba na makita, marsobba. Unang tujolma. Hormat do kita tujolma, tusudi jolma. Alay anggo si sombaon, holan Jesus ido, tuhata. Masirupan do kita di bagasan ngulutta. Alay anggo parsigat tungata holan Jesus tuhata. Na mula siyan namate na hehe na manay tuba nuagid siyangido. Ima na parjolo. Napaduahon aha masiparusoron di kita. Disuru Jesus namate tarsilang jala sonari nong hudul di siamun ni debata di banuagid jangido kita gabe si tindangina di sandok portibion. Disuruh Jesus namate tarsilangi nong mula mangulu sian akan namatehi jala nunga manae tu gidjang hudul di siamun ni debata hombar tu panindangion ni hapor seota na tahat tindakon ganuk minggui. Asa gabe si tindangi ni Jesus kita di sandok portibion. Si tindangi nong mate do Jesus, jala nunga hehe siyan na mate. Jala nunga manae tu banua ginjang, hudul di siamun ni debata, manggomgom langit doko tanoom, jala ditiki na binugul ni debata, mula muse ibana tu tanoon, manggoki nasa ulaon, haluaon ng pinatupana. Molotaja amang inang kamus KBBI ahadolapatan ni si tindangi. Si tindangi manang dihata Indonesia saksi, ima orang yang melihat atau mengetahui sendiri suatu peristiwa atau kejadian. Idolapatan ni si tindangi manang saksi. Orang yang melihat atau mengetahui sendiri suatu peristiwa atau kejadian. Di jogon Jesus kita gabi saksi manang si tindangina. Ala nunga doho kita mamboto jalan mamereng sabdiri huaso ni Jesusi. Huaso hakekeonna. Ala ni di juma kita asa doho kita gabi si tindangina. Di lapatan na asing saksi, manang si tindangi, ima orang yang memberikan keterangan di muka hakim. Jadi dijolo ni panguhum, dijolo ni hakim. Dijolo ni panguhum ni langit doko tanoon. Marpandangiok kita, bersaksi kita talehon keterangan. Jesus do Tuhan. Ibana nong mate tarsilang. Jala nungam hehebe ibana sian akan namate jala nunga manae tu banu magidjang ibana do nama niop nasa harajaon huaso nang hamulyaon. Lapatan nasing sian saksi ima orang yang sengaja diminta hadir agar dapat memberi keterangan. Nah disengaja do kita dijauh kita gabi sisean. Dijauh kita gabi sisean ni Kristus. Gabi anakon ni di mata. Hadir kita di peristiwa-peristiwa ini. Hadir kita. Tabereng, tadai, tahanguluhom. Huaso ni Kristusi. Asa disada tiki.
boy kita makatindakon ibana. Alani amang inang, bihama kita makatindakon Kristusi, molo kita sadiri kurang takas do panandauta nang di Kristusi. Bihama kita makatindakon Kristusi, dunga tutu hehe, mula sian akan amate, molo kita sadiri di bagasan ngolutta, ragu, manang, dang tahilala, tadai ta alami, huaso hakekeon nai. Amang inang, nunga 30 sada taon iba manjalo tohonan hapan di taon. Dak kaya dope hubereng, dak kaya dope di papatar Kristusi, dirina tu iba. Saliling 30 sada taon hapan di taon ibai. Alai, molo dipangido au makatindakon, jojo do di alusi Kristusi tangyaku. Jojo do di pataridahon Kristusi huasona. Jala jojo di pataridahon Kristusi panugunuguan na di nguluniba sadiri. Alanii, doau makatindakon Kristusi. Ibana do Tuhan na mangulu. Ibana do Tuhan na margugo. Ibana do Tuhan na sangabi. Dakolan tokoh masa lalu Kristusi. Tuhan na mangulu do ibana. Na hadir do ibana. Di bagasan nguluta. Di bagasan kuriata. Di bagasan parsuriata. Jala say di patuduhon ibana do kuwaso. Nang holong na itu kita. Alanii. Ikondo do kita makatindakon Kristusi. Sudido halak Kristen amang inang dijo gabe si tindangi ni Kristus. Dakola nakapartohonan. Sudi na porsea. Sudi naung tardidi di bagasan goar ni debata ama anak dokoton di porbadia. Sudi ruas ni huria. Dijo asa dohot kita gabe si tindangi. Kita do saksi. Marhiti nguluta. Marhiti ulauta. Marhiti hata, kita do saksi, kita do sitindangi ni Kristus. Nang mate tarsilang, jala nunga mula mangulu, jala sonari hudul di siamun ni debata, manggomgom langit, dohot tanoon. Napatuluhon, ama si Teopota, disuruh Yesus Raja Taido, nang hudul di siamun ni debata, asa mangulu, jala mangula kita sa denggan-denggan na di tanoon, paima harorona. Disuruh Yesus Raja Taido kita. Asa mangulu jala mangula kita sa denggan-denggan na di tanoon, paima harorona. Anong na menarik hata ni suru-suruan tu akasisean halak Galilea na say mamereng do pak gijang manatap tu langit, tu Yesus natarhitsani. Aha di dok suru-suruani, buasa say manaili hamu dopak gijang. Nina par di surgoi. Aha lapatani, amang inang. Disuruh na sida mula. Mula tu Galilea, mula tu hutana, mula tu keluargana, mula tu ulaonna, tu tanggung jawab na siapari. Hiado molotajaha di surat Apostel Paulus, hiado huria Tesalonikpe, hiado di picang Apostel Paulus. Ala ditinggalkon huriai ngulu do ulon nasida. Holan marpungu-pungu nasida di gereja, paimaimakon sa di hari maro Kristusi, di bagasan hasangapon na. Di do Apostel Paulus, dang taboto sa di hari ro Kristusi, ala ni mula mahamu, tu bagas muna, mula matulaon nabi. Sianon dapo kita do amang sada pangatusyon na matsay bagas, parmingguon ibadah hadaulaton, ndadalaw manggatihon ulaon. Manang baliksa, ulaon, ndadalaw manggatihon peribadahan manang hadaulaton. Parmingguon na tapatupa, manang di hari minggui, manang di hari holang, dadalaw asa tatinggalhon ulaw tay, alay ala la asalaw mamohali kita, mangalehon bekal tu kita, lao mula ulaon, asa margugo,
semangat kita, las rohata mangulu nang mangula di bagasan tanoon. Ibadah manang parminggon ndadalau asa tatinggalkon portibion. Ay disoddo inganata. Disuruh Tuhan ido kita disoddo inganata di tanoon. Alani paima romuse Kristusi di jauh kita asa tapaias tapadenggan tapauli inganata tanoon. Ala disoddo kita disuruh tukani paimaimahon harorona. Unang alasay manaili tugitjang kebedang tabereng be portibion. Gereja harus membumi. Gereja harus selalu melihat ke bawah. Dia tidak bisa hanya melihat ke atas. Gereja tidak hanya bisa hanya memikirkan hal-hal sorga, tapi gereja harus memikirkan bagaimana kehidupan di dunia, di bumi ini dapat berlangsung dengan benar dan baik dan gembira sebagaimana dipesankan oleh Kristus. Unang alasay manaili kita tugitjang, gabi lupa kita mulaulaon. Unang alasay manaili kita tugitjang, mamereng surgoi, gabi lupa tapaias jabuta, alamata, hutata, kotata. Unang ala say manaili tugitjang, lupa kita padenggaton ngulu siya parita. Alani, amang inang sahalinari, barita hana naik ni Tuhan Yesus. Yesus do na naik tu banua gidjang. Yesus do na naik tu banua gidjang. Alehanggo hamu, au kita salut na. Disoddo pe kita disuruh tinggal. Alani las maruhatta tinggal di tanoon. Tapadenggan masudi ngulutta. Denggan makita mangula. Las maruhatta. Disada tiki rodo Kristusi. Di bagasan obbun. Di bagasan hasangapon ni debata. Mangalap kita. Mangguki. Menggenapkan sudi haluaon. Naung pinatupana tu kita. Amen. Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami namate tarsilang. Jalanunga mula mangulu diari patuluhon. Manaik tu banua gidjang. Hudul di siamun di debata ama. Manggom-gom langit dohot tanoon. Bereng mahami huriam. Hodo Tuhan na mangulu. Tuhan na margugu. Tuhan na sangapi. Alani holak koma na husomba hami. Holan tuhoma hami marsigatung ali Kristus. Hodo na puna nasa harajaon dohot hagugun. Dohot hasangapon rodi sa liling ni liling na. Alani tuhoma hami mangutsade. Tuhoma hupasat tami nasa diri nami, ngulu nami. Tuhoma hami mga lualu. Ale Kristus Tuhan nami. Dileai portibioko. Alay dilehon di bata tuho hasangapon. Dipatimbo di bata ho sa timbo-timbona. Jala dipabangkit di bata ama ho, gabi raja, gabi uluan. Tatak mahami huriamon. Molo disada tiki, at segali met-met hami Tuhan. Ditulak portibiok kami Tuhan. Dipalea portibiok kami Tuhan. Paingok mahami. Na tao doho, na margugo doho, patimboho kami muse. Imagabi apul-apul. Imagabi gugu hapor seaon di hami. Disuruhodo kami gabi si tindangim ali Kristus. Ala nilehon mahuaso ni ton di porbadiai tuganup kami akan aporsea. Ton di mima Tuhan na mangukap-ukapon roha doho pikiran nami. Asa huberek kami jala hudai kami Tuhan. Huaso ni hakeheomu. Asa tao kami Tuhan gabis si tindangim. Pasada mahami dohoto ali Tuhan.
lo manuhu silang hasitongan, silang hakolongoni. Asa sada kami dohoto Tuhan di bagasan hamonangan, di bagasan hakekeon, di bagasan hasangapomu. Tuhan disoddo pe kami tinggal di tanoon. Odo Tuhan nama naik tu banua gijang. Alai disoddo pe kami maringanan, alani pargugui mahami. Dongani mahami, urupi mahami. Pai maharorom. Di bagasan nasa hasangaponmu. Asa denggan kami Tuhan mulaulaon, denggak kami mangulu. Asa hurawat kami Tuhan hupauli-uli kami, bangso dohot negara nami, nang huta nami. Asa ubaik kami Tuhan, saluhut ngolu dohot ulon nami, gabi panindangyon nami. Marmulia maguarmu Tuhan, ali Kristus, marhiti-hiti nasa ngolu do ulon ni kuriam, nang ngolu nami akaruasmu. Mangasahon guar ni Jesus Kristus, jaloma tangiang ni kuriam. Amen. Tapasahat ma peliat dana paduahon, uhud marede mahita sian buku ender nomor 837, sadahuta nama cai uli. Tatangya konma peliata. Ali di bata amanami na di banua ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tuhami. Pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Patimbulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Say buhay maroha nami marhiti-hiti tondim. Asalam hutanda kami gudang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir kami mando mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
Ali Tuhan Yesus Kristus nong manae tu banua gijang, nahudul di siamun ni debata, hasangapon dokot hamuliaon madihoro di saliling ni liling na. Namarlas ni roha do haminuaeng ala nong monak ko, jala di pabangkit di bataho gabi raja di atas saluhud. Ale gabi tumimbo ho siyan sa sudi, jala maruli goar, asa lopit saluhud ulu nitot lomar somba tuho, jala ganu pamangan marhato poton hodo Tuhan. Mauliate maroha nami tuho, alonang diukap ho dalam tubanua gijang, gabe situan ni malim ho, na mangondiho kami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam, na maringanan dope di hasyanganon, pai mamarpungu hami tu lambungmu. Say pasaut mabagabagam tu akasuruanmu, lehon tu nasida sahala dohot hagugoon sian banua gijang, asa marmulia goarmu di portibion. Say ajari maaka partohonan di huriam, asa hombar tu lomoni roham aka aturan pamicangon dogot panugunoguon na niaturkon nasida di huriam. Say gomgomi, jala paretai makuriam di tano bata dogot di Indonesia on, asalam rarap jala monang huriami. Lekon hapistaram sian banua gijang tu aka induk nami, tu aka pandita, guru, dogot tu aka situa, asalam maraturan huriam di tano on. Say pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiras ni roha kami mangului dokot mangihutoko. Pakot marohanami tuho, asa huhatindako kami, mangolu manang mate pehami, hodo Tuhan nami. Say paiyan mahatam, dokot dame di huriam, asa huingot tami, ndada hasyanganon inganan nami, ale di banua gijang di lambung mido, say ramoti ma namang gomgomi hami, dokot akasuruan na pinabangkit na, lekon tu nasida hapistaran sian banua gijang, dokot unduk ni roha, asa dokot nasida manguloy paretam. Pasu-pasu masa luhur parpunguan ni halak Kristen, say homa dongan nasida jupa marpungu di gereja, di parsikolaan, nang pe di bagas nabi. Say lamlok kangi siak kami dosa, dokot sudena pasoratok kami di hasyanganon. Asalam malunguk kami, paimakon harorom mangalap kami tu lambung ni amai. Amen. Ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua ginjang, lekon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangunjunam, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian amat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakom Tuhan debata mabokina tuho.
jala asima rohana midaho. Dido pakon Tuhan debatama bokina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim.